أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حاجي محمد كشكول أنور بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على كل ما نوى به السلف الصالح. وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. اغفر لي ولوالدي وجميع المسلمين والمسلمات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Pertama-tama, mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala nikmat Allah yang senantiasa tidak ada putusnya datang kepada kita, zahir dan batin. Tidak bisa kita menghitung-hitungnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menulung kita bersyukur kepada-Nya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala membersihkan diri kita daripada segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan, sehingga kita diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik hidayah dan selamat dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Insya Allah, pada ini hari kita menyambung akan pengajian masalah kewajiban antara orang beriman atau orang Islam sesamanya, walaupun kada sakampung. Setiap orang Islam, orang beriman, di mana pun berada, menjadi satu, maka ada mempunyai kewajiban-kewajiban. Yang pertama diketahui, yang kedua diamalkan. Semuanya dengan taufik hidayah dari Allah jua. Nomor satu, ta'zimu hurumatil muslimin, yaitu menghormati akan orang-orang Islam. Artinya, kada bulih kita mahinaakan, karena wajib menghormati, haram mahinaakan. Nomor dua, maras kasian kepada orang Islam. Kada bulih kita mamarahi, manyariki. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam barsabda, "Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan." Riwayat Bukhari Muslim. Artinya, bermula orang beriman bagi yang lain daripadanya sesama beriman. Tidak ada perlainan, contoh seperti satu bangunan jua, mengokohkan sebahagian akan sebahagian. Jadi kalau urang melihat bangunan musti barait satu dengan nang lain, saling tulung batulung, kokoh mengokohi, supaya jangan sampai ada nang gugur, jangan sampai runtuh. Inilah usaha-usaha kita supaya jangan sampai sesama urang baiman, sesama urang Islam runtuh gara-gara kita. Jadi kewajiban di dalam hadis ini adalah menulungi. Seperti kasau lawan apa ngarannya, tihang itu, coba tukang takuni, musti basatu inya. Limbah itu pulang bujuran, basatu jua pulang. Nah, tihang ada pulang nang manyatuakan. Kamudian pulang tihang nang di bawah supaya basatu ada tungkat. Tungkat pulang nang manyatuakan sabuting lawan sabuting tu ngarannya adalah galagar. Kamudian lalu diandaki papan supaya basatu papan ada pakunya. Lantai ada pakunya. Atap lalu basatu. Coba lihat atap misalnya aja, atap sirap. Nah, dipasang sabuting, dipasang sabuting, rapat, diandak di atasnya pulang di antara sambungan tadi supaya jangan miris. Diperhatikanlah bangunan-bangunan itu, jumlahnya hadis Nabi sedikit aja. Sama lawan satu bangunan, pintangan memperkuat satu dengan yang lain. Jadi kada boleh kita ini merusak perkuatan kita, persatuan kita. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, riwayat Imam Bukhari Muslim jua. Sabda Nabi, "Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sairul jasadi bis-sahari wal humma." Contoh orang yang beriman pada bakasih sayangan dan bersatu padu mereka itu sama lawan satu jasad. Jadi kalau urang baiman itu hitungannya misalnya di rumah 10, itu hukumnya hanya satu aja. Atawa di kampung urangnya 1000, itu hukumnya satu. Sabab sakampungan urang baiman aja. Lamun ada di kampung 10 nang kada baiman, 90 nang baiman, nang 90 itu jadi basatu, jadi seperti satu jasad. Pintangan mananya seperti satu jasadnya? Pintangan apabila sakit satu anggota, niscaya membawa kepada nang lainnya ikut marasaakan kurang guring dan ikut merasakan panas jua awak. Memang kalau kita misalnya serangan flu, lalu awak kita itu panas dingin, kemudian lalu jadi garing saikungan awak, matan salisma aja sabuting, jadinya seluruh badan kada nyaman. Nang kaya itu jua, kalau di kampung itu urang baiman barataan, Saikung ada nang garing, nang lainnya ikut sarta mandoaakan, ikut sarta mambantu parongkosan baobatnya, ikut sarta barataan sumbayang hajat, baca Yasin, salatan kamilah, mandoakan semoga nang garing itu salamat. Jadi kada bulih kita itu diam-diam aja, kada bulih. Harus ada usaha mandoakan sasama baiman, sasama Islam. Mendangar habar misalnya ada urang Islam di sana, jauh dari kita di sini, di Palestina umpamanya diganggu oleh urang kafir, kita di sini umpat jua kada karuan guring, kada karuan makan, bawirid mandoakan mudah-mudahan Allah maangkat akan ujian lawan urang baiman nang di sana. Mendangar pulang ada misalnya urang baiman, urang Islam ditangkap urang, kemudian dihukumakan urang, padahal inya itu bujur, cuma difitnah, dizalim aja. Lalu umpat jua kita basadih hati, lalu kita berdoa kepada Allah, karena memang tidak ada kita hanya kepada Allah, kada bulih bukah kepada manusia. Pabila dapat bala musibah, kita ingatakan Allah basifat qiyamuhu binafsih, amalannya kita mengharap kepada Allah. Apabila kita mendapat sesuatu bala musibah, ingatakan kewajiban kita mengenal Allah Ta'ala bersifat akan hayyun dan hayat, amalan kewajibannya batawakal kepada Allah. Jadi kita berserah kepada Allah apabila mendengar sesuatu atau melihat sesuatu, merasa sesuatu, langsung kita kepada Allah dan memohon, mengharap kepada Allah. Jangan kita mendatangi lawan manusia. Walaupun manusia itu misalnya ditugasakan gasan nang itu, kita bukah ka Tuhan, jangan bukah lawan manusia. Memang kaya itu cara-caranya. Memohon kepada Allah supaya saudara seagama, saudara seiman diangkat Allah dari musibah itu tadi. Jadi kada kawa kita batutup talinga, kada kawa batutup mata. Pabila mandangar, malihat, lalu ada tugas kewajiban manulung dan membantu masing-masing. Ada nang manulung lawan awak, ada nang manulung dengan doa, ada nang manulung dengan harta. Jadi pertama, menghormat sesama Islam, haram mahinaakan. Dua, kasih sayang, kada bulih manyariki. Tiga, memperkuat persatuan. Ampat, apabila ada nang sakit, nang lain umpat jua balasungkawa. Minimal mendoaakan, membaca Yasin, salat kamilah, doanya mengharap kepada Allah, bertawassul dengan Yasin, Fatihah, dan salawat Nabi. Semoga Allah menyembuhkan beliau dari penyakit dan salamat. Apabila di hati kita kada memikirakan, kada kasih sayang sesama beriman, sesama Islam, timbul kada manggaduhi. Nang garing kada didoaakan, nang baduit kada manulungi ongkos cagar baobat, nang ada bisi pangatahuan pintangan obat-obatan kada mau datang mamariksa nang garing tadi. Nang bajualan obat kada mau mambari obat nang diperlukan, nang ditentukan oleh dokter. Padahal samunyaannya sama-sama baiman, sama-sama Islam. Apa hadis Nabi? Perhatikan. Man la yarhamin nas la yarhamuhullah. Riwayat Bukhari Muslim. Siapa aja urang baiman nang kada sayang, kada kasih lawan sasama baiman, itulah urang nang sudah kada disayangi Tuhan lagi. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bafirman di dalam hadis qudsi yang diriwayatkan oleh Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, firman-Nya, "In kuntum turiduna rahmati farhamu khalqi." Hai hamba-hambaku nang baiman, jika kamu benar-benar berkahandak akan kasih sayangku, maka handaklah ikam manyayangi sasama baiman, sasama Islam. Itu pang tadi parinciannya, kalau urang Islam, urang baiman itu kasusahan duit, nang sugih mauluri duit. Lamun inya garing, ada nang mandoaakan, ada nang mambari duit gasan baobat, ada nang mambawa bamotor ka rumah sakit, dokternya lakas datang mamariksa, kemudian lalu dibari resep, kemudian nang bajual obat baujung kada tapi banyak, asal ada sedikit ujungan. Jangan talalu larang banar manjuali obat, pantang-pantang urang mamarluakan, apalagi pantang-pantang obat kadada di toko nang lain, sakahandak inya maandak harga. Kalu ada nang atap mirisan, dipikirakan macam apa supaya kawa inya manukar atap, jangan miris rumahnya. Lamun ada nang tautang, macam apa supaya tabayar utangnya? Nang mautangi mangorteng utangnya, nang sugih-sugih nang lain mambari zakat untuk inya manyelesaikan utangnya. Itu contoh. Jangan sampai bakapanjangan sakit hati mamikirakan utang kada tabayar. Nang dipitnah urang, macam apa caranya supaya nang dipitnah jangan manangis, nang mamitnah supaya muntungnya mandak mamitnah. Tukupiakan muntungnya, jangan lagi manyambat-nyambati, jangan lagi manyampai-nyampaiakan barita-barita nang bakal manjadi urang sakit hati. Itu sebahagian daripada parincian kasih sayang. Apabila kamu, kata Allah, mainginkan kasih sayangku, maka kasihilah hamba-hambaku nang baiman, nang Islam. Kamudian, kalau urang baiman, urang Islam itu zalim, maka kita wajib jua mambantu. Macam apa mambantu urang zalim? Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Faqala rajulun, "Ya Rasulullah, ansuruhu idza kana mazluman. Ara'aita in kana zaliman kaifa ansuruhu?" Qala, "Tahjuzuhu aw tamna'uhu minadh dhulmi, fa inna dzalika nasruhu." Rawahul Bukhari. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, bantu olehmu saudara seagama, baik inya menzalim atau kena zalim. Maka seorang laki-laki dari sahabat berkata, "Ya Rasulullah, ulun manulung apabila urang baiman kena zalim, rasa nyaman aja. Tapi caranya manulung urang baiman nang salah macam apa? Urang salah macam apa cara manulung, sedangkan pian manyuruh tulungi jua?" Nabi manyatakan, caranya manulung urang nang salah, yaitu ikam tegah inya itu dari perbuatan salahnya. Nah, mencegah perbuatan salah saudara, harus kita merasa urang ini dangsanak. Apabila dirasa urang ni urang halat, kita mencegahnya dengan kekerasan. Karena timbul amarah atawa emosi. Jadi ingatakan, oh, nang salah nini dangsanak aku. Pabila sudah merasa badangsanak, cara managurnya musti dengan lamah lembut. Ini kebanyakan kita ini managurnya itu lantaran kada ingat badangsanak, merasa urang halat, lalu dengan manceleng mata, kasar pander, hati marah, sampai ada macam-macam ancaman-ancaman, kadang-kadang main tangan, main batis. Itu sudah tasalah. Walaupun caranya nahi mungkar, tapi jalannya salah. Itu kada kaya itu urang barbuat lawan dangsanak. Coli hilang sudah di hatinya marasa badangsanak, hanyar dianggapnya urang itu adalah makanannya, saparti kambing lawan singa. Dianggapnya kambing kada dangsanak inya, lalu dimakannya. Artinya, urang nang salah-salah jadi makanan bagi urang nang lain. Padahal jangan ni, dangsanak kita jua salah inya, lalu cara manangati inya jangan berbuat kesalahan lagi, ada dengan lamah limambut dan dasarnya kasih sayang. Lawan anak aja tah, lamun kita kada marasa ini anak, kita itu langsung menempeleng lawan anak itu. Cara managurnya tampeleng. Tapi lamun kita marasa ini anakku, kada kawa dengan tampeleng. Diangkat anak nitu, dicium, "Sini umpat lawan abah nah. Ih, lakasi nah bahambin lawan abah." Nah, mintuh jadi ampih kan anaknya nitu bebol-bolan lawan kawannya di belakang rumah. Lamun kita merasa ini anakku, tapi lamun sudah merasa nang ini bangsat, datang ke anak situ langsung tang cap lima. Nah, ringkas kata, apabila sudah hilang sifat Rahman dan Rahim di hati kita, lawan siapa aja pun, lawan apa aja pun, tidak ada lagi selain dari kekerasan. Lawan murid bakakarasan, lawan anak buah bakakarasan, apalagi lawan urang nang dianggap halat, Maginnya bakakarasan. Memang lagunya lagu karas. Ujar arwah bapa lagu tingkalungan sangkut. Coba lihat tingkalungan, munnya pak ditingkalungakan kena lawan batang pohon itu kan melentang kena pohonnya, kasian bilang handak lempak. Lagunya lagu tingkalungan sangkut. Tamasuk aja di sini bini, urang baiman jua, urang Islam jua anak, Islam baiman jua mintuha, minantu. Pokoknya ini nang kita baca hari ini sacara kasaluruhan. Nang samalam perincian. Partama, kawajiban lawan bini. Dua, kawajiban lawan laki. Tiga, kawajiban lawan ibu bapa, termasuk kulawarga, karena itu masalahnya rahim. Nah, kemudian empat, kawajiban lawan anak. Kemudian lima, kawajiban lawan tatangga. Pahabisan kawajiban lawan sasama Islam, sasama beriman. Insya Allah, amun Tuhan manyambung menerusakan taufik hidayahnya, kena akan ditutup dengan pembicaraan pintu husnul khotimah. Karena penting husnul khotimah. Kalau urang husnul khotimah, artinya mati ada imannya, walaupun sedikit imannya, pasti akan masuk surga, walaupun lewat neraka dulu. Tapi apabila kada husnul khotimah, imannya kadada sama sekali, maka kakal dalam neraka. Naudzubillah min dzalik. Nah, supaya kita mati baiman, husnul khotimah, ada patunjuk-patunjuknya. Wajib kita malajarakan dan wajib kita balajar, kemudian kita malaksanaakan. Karena ilmunya wajib, maamalakannya wajib jua. Apabila kada tahu macam apa bagawi, andai kata pian basifat kasih sayang lawan makhluk Allah, tapi kada badasarkan ilmu, nang kaya mapa sifat kasih sayang pian itu? Kosong, tidak ada artinya. Dalilnya, "Fakullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap amal nang baik, apabila tidak diduhului ilmunya, maka samunyaan amal baik itu ditolak, tidak ditarima. Contohnya, sumbahyang, kita kada tahu waktunya masuk kah sudah balum kah. Untung-untungan angkat takbir, suah jaku sumbahyang asar. Sakali tuntung, ada kawal mambawa jam. Ujar kita, "Jam berapa?" "Jam 4." "Oh, berarti sudah asar lah." "Oh, satangah jam sudah masuk waktu." "Alhamdulillah, aku sumbahyang di dalam waktunya." Maka sumbahyang asarnya kada sah karena untung-untungan, walaupun tepat waktunya, karena kada tahu, maka kada sah. Nah, samunyaan apa gawian, kasih sayang kah, sabar kah, syukur kah, walau tepat, bujur-bujur sabar, bujur-bujur, tapi kada badasarkan ilmu, kada mangaji dulu, kada belajar dulu, samunyaan nol, jangan diharap balasannya. Oleh sebab itu, wajib mangaji. Napa nang wajib lawan kuitan, napa nang wajib lawan anak, napa nang wajib lawan bini, napa nang wajib lawan laki, napa nang wajib lawan kulawarga, napa nang wajib lawan tatangga, napa nang wajib lawan sasama Islam. Mangalaksanakannya atas dasar Pangatahuan nang dilajarakan tadi pas sudah ngarannya, pas ngarannya baamal disertai ilmu. Kita ulangi, pertama, menghormat sesama beriman, sesama Islam, kada bulih mahina. Dua, mangasih sayangi, kada bulih manyariki. Tiga, manulung. Ampat, ikut serta merasa sedih apabila inya ditimpa bala musibah. Lima, apabila inya menzolim urang, maka kita cari jalan supaya inya ampih dengan pahatian didasari kasih sayang lawan dangsanak. Istilahnya dangsanak kita tabarusuk lalu patah batis. Itu istilahnya, misal urang nang menzolim tah sama lawan urang tabarusuk patah batis. Jangan kita mamayi, jangan kita pukuli, handaklah kita sayangi. Mintuh. Dimapa caranya manyayangi? Nah, kita angkat daripada tabarusuknya. Nah, kita gamati cara maangkatnya, jangan badadas-dadas. Kasian namun maangkat bahimat badadas, urang batis patah, kasakitan. Jangan dibiarakan inya tabarusuk, jangan dibiarakan batisnya patah. Lagi ja, lakas jara, rasai. Nah, kada mau kaitu talah. Siapa aja nang zalim itu? Arti zalim itu tadi manyakiti ka urang. Kita cari jalan supaya inya tajua manyakiti urang dengan hati karana maras lawan dangsanak. Nah, itu tah. Jadi harus dengan cara ramah tamah, kadada dengan kekerasan.